Pole jälle ammu näinud. Mul on nende videote tegemisega suht keeruline. Esinaga, kui ma mõtlen mingit pikki videosid teha, siis sa lihtsalt... ma ei jõua nende tegemiseni väga tihti. Nii ma mõtlesin, ma vahenduseks teen ühe või mõned lühemad videod, mis võiksid olla ka väga huvitavad. Jah, mul ei olegi rohkem midagi lisada. Esinaga jah, lühikesed videod ja mõtlesin, ma tänases videos näitaks, kuidas ma teen ühte mega kiiret lõunasööki, mida ma teen Aurorale siis, kui ta on nagu hullult naljane ja mul on vaja kiiretele midagi anda ja midagi toitvat, eks just lihtsalt mitte mingi puuvilla või sellised snäkke. Nii, siin see on, ma loodan, ma saan seda kuidagi kaamerasse viisakad teadvustada. Ühesõnaga, see siin on, siin juba tükkiteks lõigatud küll, aga seda siin nimetan ma egibreediks, ehk siis muna sai põhimõtteliselt. Ülikiire teha, ma ütleks, et nagu toiteväärtus on tal päris korralik, tervislikka, mina tegin see kord spinatiga. Ja siin kõrval on serveeritud lihtsalt, mida iganes lapsena meeldib, ma panin siia kurki, mis Aurorale väga ei meeldi, aga ehk teda hakkab meeldima. Ja must sõstred. Ja siin peal on hapukoor. Ühesõnaga, selline tore, mõnus taldriku täis Aurorale lõunaks tegemine võttis mul umbes 5-6 minutit. Ja kui tahad näha, kuidas ma seda tegin ja mis see sisse läks, siis vaata edasi. Nii, nagu ma ütlesin, on see väga lihtne, selleks on vaja ühte muna, ühte saialist, mulle meeldib kasutada mingisugust rösti või mitme vilja asja, midagi sellist. Ja need on põhiliselt kaks asja. Praegu ma lisan sinna ka ühe külmutatud spinati kuubiku, mis on sulatatud, ehk siis spinatid põhimõtteliselt. Ja maitseks... Ja maitseks rosmariini, sest et see maitseb minu arust väga hästi ja lõhnab küll hästi. Okei, aga see reaalselt on mega kiiresti valmis. Panin panni tulele, mul on selline nagu pisike pann, nagu võrdes käega. See läheb kuskil keskmisele, pigem kõrgema poolsele kuumusele. Ja siis on vaja... Muna oli ja kausse. Roheline munasegu. Ma lisan natuke musta piparta. Sest minu arust muna ilma musta piparta ei kõlba kuskile. Ja siis... Sinna sisse see... saia viiluke. Ja selleks, et see seest jääks nagu mõnus... mahlane. Siis ma üritan seda saia siin igat pidi liigutada. Praadimiseks kasutan alati võid. Või noh, sellist asjade praadimiseks. Okei, see pain oleks võinud ka mitte nii kuuma olla. Võib-olla. Nii, sai sisse. Ja sellega läheb konkreetselt mõned minutid ainult kummaltki poolt. Kui nagu kiirelt liigutada, siis on see 5-7 minuti lõuna.
ja siin see on eegipreed või siis vaesed rüütlid või munasai, kuidas iganes seda nimetada soovite. Ma panin sinna peale ka hapukoor, sest Aurora on väga maitsev hapukoor. Natuke kurki, kuigi ma ei ole kindel, kas ta sööb seda üldse. Ja külmutud mustsest reetub, mis tale väga maitsevad ja praegu hammaste tuleku juures ka hea. Aga põhimõtteliselt võid siia peale ja kõrvale panna, mis iganes sulab see meeldib. Võibolla anda pool sellest kogusest teha see väike snack. See on üsna nagu puhas snack. Selles suhtes, et see ei ole väga pudilaiali ega mingit löga kuskile. Spinati asemel võibolla olla mingid muid maitsaineid. Võid proovida näiteks ja siis lisada veel küüslauku. Võibolla natuke paprikat, chillit, mida iganes. See muna ja sai on lihtsalt põhi. Või annab sinna mingil määral rammusust ja teeb hästi mõnusaks krõbedaks selle. Nii siis, ma loodan, et see video meeldis. Proovige see ka kindlasti järgi. Aurorale see väga maitseb ja ma nüüd kavatsin ka veits näpatada tõttust. Ja Aurora on väga naljane. Nii et hakkame temaga sööma. Kui see video meeldis, siis visake like. Kirjuta kommentaaridesse, mis on sinu nagu kohutsu kiired lõuna, mida teha endale või ja lapsele. Ja näeme järgmises videos. Tšau!